Hai, halo semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Bertemu kembali bersama saya Bang Basyah dalam channel Basyah Herbal Project. Oke, hari ini aku mau review satu video ini berisi pengakuan salah satu pejabat tinggi Malaysia di Konvensyen Pakatan Harapan dari Parti Amanah Negara. Dia mengakui bahwa dia bangga dengan Indonesia karena Indonesia ini akan menguasai ekonomi dunia ke depannya. Apakah itu benar ataupun salah? Mari kita lanjut ke videonya. Dan buat kalian yang baru singgah ke channel aku dan nonton video aku, dan buat kalian juga yang belum subscribe, tolong di subscribe channel aku dan diaktifkan loncengnya biar nanti kalian nggak bakal ketinggalan video-video lainnya. Oke, kita langsung aja kita melihat gimana pengakuan pejabat tinggi Malaysia kepada Indonesia yang dia bilang merasa bangga kepada Indonesia. Nah, mari kita sama-sama tengok videonya kayak mana. Oke, let's go. Indonesia patut berbangga atas pengakuan pejabat tinggi Malaysia di Konvensyen Pakatan Harapan dari Parti Amanah Negara. Muhammad Sabuh ketika berbicara dalam The Pakistan Harapan. Bagi meneruskan majlis, pihak mana? majlis dengan segala hormatnya menjemput yang berbahagia Tuan Haji Muhammad bin Sabuh selaku Presiden Parti Amanah Negara dan Timbalan Presiden Pakatan Harapan bagi menyampaikan ucapan beliau. Oke, sekarang kita sama-sama dengar pidatonya bagaimana dan apa alasannya Malaysia bangga dengan Indonesia. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Saudari pengacara majlis Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Tun Dr. Siti Hasmah, yang dikasihi Tan Sri Mahyudin, Yang Amat Berhormat Lim Guan Eng, Presiden kita, Kak Wan, seluruh pimpinan Pakatan Harapan, Yang Amat Berhormat Menteri Besar Selangor, dan semua kepimpinan acara ini di Alam Syah Malaysia, Harapan Alam Syah Malaysia. Rakan-rakan daripada NGOs, para hadirin, saudara-saudari yang dihormati sekalian. Tahun 2032. Aku pun penasaran apa yang dibanggakan dengan negara kita. Ini pengakuannya dari orang Malaysia sendiri ya. Ekonomi meramalkan kuasa besar ekonomi dunia akan berada di tangan China. Oh, kuasa dunia berada di tangan China. Sekarang seorang tokoh perniagaan China, Jack Ma, ya, Jack Ma, dia boleh berniaga satu hari 25 yang bilion main US film tu dollar. kan, kalau nggak salah. Bayangkan kekayaan yang beliau kaut daripada rakyat Amerika untuk balik ke China. Banyak. Hujahnya bersama dengan forum bersama Bill Clinton. Beliau mengatakan, kami kaya sebab kami tidak berperang. Oh, kami kaya sebab kami tidak berperang. Amerika kaya, tapi 10 tahun lagi wangnya telah dibelanjakan untuk perang dan alat perang. Oh, China untuk alat perang pun banyak juga habisnya. Akan menjadi pemimpin ekonomi, diikuti oleh Amerika, kemudian India, Jepun, Jerman, dan paling mengheran menakjubkan kita ialah Indonesia akan menjadi negara top 10 kaya di dunia.
kira-kira 12 tahun akan datang. Oh, 12 tahun akan datang. Apa puncanya jadi begini? Nah, sini Di kita antaranya pengakuannya. rakyat negara Cina bangun melawan rasuah. Perasuah ditembak. Tembak mati. Mereka lawan rasuah secara bersungguh. Hong Kong memainkan peranan utama mewujudkan model untuk melawan rasuah. Oh, Model Hong Kong ditiru oleh Malaysia. oh, Tapi berarti tirunya tak jadi. Memang SPRM siasat, tapi bila nak mendakwa dia kena tanya Najib. Inilah yang berlaku. Cekap SPRM menangkap, suruh Isa Samad pakai baju oranye, suruh pengarah air Sabah pakai baju oranye, tapi dakwanya tak ada. Artinya mereka tidak tiru sepenuhnya. Acah-acah ambil sistem Hong Kong, tapi tidak menjalankan kerja-kerja membasmi rasuah seperti di Hong Kong. Indonesia, nah, sekarang di negara Indonesia. yang begitu teruk ekonominya tahun 60-an. Memang teruk ekonomi Rasuah Indonesia. bermajalela. Bila kita nak keluar daripada Jakarta ataupun Medan, poket kita ditepuk oleh pegawai custom. Bapak tinggalnya rupiah ya. Tanda tali silaturahmi. Silaturahmi kepala bapak dia. Artinya kalau Rupiah ada yang sedikit tanda uang rupiah, silaturahmi. mereka minta untuk uang kopi. Aduh. Ini 15 tahun dulu. Setelah berlaku reformasi, Oh, yang ni yang 15 tahun dulu ya. munculnya Bapak Habibie. Ha? Betulkah pemerintah mereka memperbaiki sistem pemerintahan? Oh, ni waktu Habibie. KPK-nya terlalu berkuasa. KPK, Sehingga lebih KPK 7 menteri telah masuk jail. Gubernur berlambat-lambat. Oh, yang Sehingga Indonesia sekarang dan 10-12 tahun lagi akan muncul di antara top 10 negara yang baik ekonominya di dunia. oh iyalah yang Hari-hari paling yang belasan kayak ribu kemarin itu di rakyat KPK Johor dan rakyat Malaysia banyak juga menyeberang yang ditangkap seberang teberau, pejabat-pejabat selat tinggi teberau korupsi kan. untuk bekerja di Singapura. Tapi sekarang nggak tahu juga ya. Apakah 15 tahun lagi kita pula akan menaik perahu dan tongkang untuk bekerja di Indonesia? Waktu itu pula kita akan lihat di dada-dada akhbar, amah daripada Malaysia disetrika mukanya oleh orang Indonesia. Ya, kalau tuan-tuan izinkan Najib dan kleptokrasi terus berkuasa, itulah yang akan berlaku. Tegas juga dia ngomongnya. Maka wajib bagi kita menjatuhkan kerajaan Barisan Nasional. Tak ada sunat muakkad lagi. Wajib. Tak ada sunnah muakkad lagi, bermakna sudah wajib. Kita hairan. Kalau wajib itu memang harus. Kenapa rakyat Korea, rakyat Jepun yang tak mendengar Al-Quran atau hadis? Ar-Rashi wal Murtashi finnar. Rakyat Korea tak dengar ayat itu. Yalah, Tapi mereka lawan rasuah sampai presidennya tumbang. Kita orang Islam, orang Melayu dengar khutbah setiap minggu, lagi dengar khutbah, lagi kuat sokong rasuah. Bila orang Islam nak maju, bila orang Kelakar Melayu nak juga. meningkat, Tapi tegas. tak boleh kalau kita jatuhkan Najib walaupun derasuah dia Melayu. Kalau jatuh UMNO, jatuh Melayu, nanti Lim Kit Siang jadi Perdana Menteri. Ini hujah ini saya dengar daripada saya darjah 6 dulu sampai sekarang. Dari darjah 6 Yaitu isu sampai sekarang. perkauman digunakan sebagai landasan untuk Dah berapa tahun? mengekalkan kuasa. Kita tidak boleh mengeluh. Pakatan Harapan akan turun ke gelanggang. Ya. Melalui Asmika Biro Rasuah. Komunikasi dan Mobilisasi
kita akan bergerak turun memberi penerangan kepada pegawai-pegawai penerangan parti Pakatan Harapan. Kita akan bekalkan kit-kit penerangan, terutama 3 perkara pokok untuk rakyat buat perubahan. Ini yang buat rakyat Yang pertama, Malaysia. belanjawan Najib Razak. Apakah akibatnya yang akan dipikul oleh rakyat? Yang kedua, belanjawan daripada Pakatan Harapan. Apa faedah yang akan diperolehi oleh rakyat? Yang ketiga, janji, manifesto ataupun apa dia yang kita nak beri manfaatnya apabila rakyat memilih Pakatan Harapan. Maka Biro Komunikasi dan Mobilisasi gabungan dengan Biro Penerangan dan Pilihan Raya akan mula turun 13 hari bulan Januari, bermula di zon selatan yaitu di Melaka bersama dengan Johor dan juga Negeri Sembilan, diikuti dengan zon utara Kedah, Perlis dan Pulau Pinang pada 20 Januari. Kita akan bekalkan maklumat kepada petugas kita, penceramah kita daripada Pakatan Harapan supaya mereka menyedarkan rakyat bahawa soal rasuah sudah cukup parah. Rasuah sudah cukup parah. Rasuah sudah cukup parah. Bayangkan ibu pejabat Felda pun dijual. HP dijual sekarang, tinggal rambut Rosmah aja lagi. Kelaka juga. Tapi tegas, kelaka dan kita tegas. bersungguh-sungguh untuk memberi penerangan dan supaya timbul kebencian kepada rasuah. Sebab bila rasuah berleluasa, yang beri rasuah kaya, yang menerima rasuah senang, yang menderita ialah rakyat jelata. Rakyat jelata. Nah, betul. Rakyat Kalau jelata begini memang keadaan Malaysia menderita. sekarang, dunia semua ketawa. Wang kita, kalau kita pergi ke Padang Besar, pergi selintas sana, nampak wang Malaysia, dia kata Malaysia tang meau. Malaysia tang meau. Apa artinya? Taibat au. Siapa yang tahu artinya? Nanti komen di bawah ya. Peniaga kecil pun faham nilai wang negara kita. Ini akibat kealpaan. Ya, kita salahkan pemerintah, kita salahkan berkuasa. Sekarang we move, kita beri penerangan kepada rakyat. Rakyat faham, mereka tukar nasib mereka pilihan raya akan datang. Setuju semua? Sekian, terima kasih. Tegas juga, tegas dan kelaka. Oke, itu. Berarti kunci daripada kesuksesan apa? Kunci daripada kesuksesan negara itu yaitu memerangi rasuah dan menegakkan keadilan. Nah, itu yang aku simpulkan dari pembahasan yang tadi lah. Soalnya kan sudah disebut tadi yang di negara apa-apa aja, termasuk negara Indonesia, China, Hong Kong. Nah, kenapa mereka maju? Karena mereka memerangi rasuah. Dan kalau yang apa yang dia bilang tadi di negara Cina, kenapa mereka jadi orang kaya? Karena mereka tidak berperang. Jadi kayak gitulah pengakuan dari pejabat tinggi Malaysia. Kenapa mereka bangga dengan Indonesia? Karena Indonesia sudah memerangi rasuah. Adapun rasuah ini yang artinya dalam bahasa Indonesia itu korupsi. Kayak kemarin yang KPK punya, dia sudah memerangi beberapa kawasan ataupun area yang terjejas dengan korupsi. Kayak kemarin kan kita banyak dengar dan banyak lihat di berita-berita, banyak Perdana Menteri ataupun banyak orang-orang tertinggi di Indonesia sudah kena tangkap karena terlibat dalam korupsi. Oke, segitu aja video kita hari ini. Lebih kurang dan lebih aku minta maaf. Dan mungkin ada kata-kata aku yang tersinggung ataupun yang termakan hati, aku pun minta maaf karena aku juga salah satu daripada manusia. Jadi manusia ini tidak liput daripada kesalahan dan kesilapan. Dan itu saja dari video kita hari ini. Assalamualaikum.